Ini subsidi BBM kamu. Ini kamu tembak subuh-subuh, apa samua di luar jam kerja kamu? Apa? Ini Bapak. So ini samua makanya biar yang puluhan ton ini cuma satu hari. Ini apa ini? Oh, kurang kau. Ini. Ya, tiada kerja apa ini yang batimba? Oh iyo, kita orang bukan cari masalah, ini subuh-subuh, makanya ini fakta. Ini orang timba subuh-subuh. Cari masalah orang. Nah, ini dapat tangkap ini. Masalah. Subsidi BBM dorang timba ini. BBM apa? Hah? Pengangguran, Pak, ini. Subuh-subuh waktu orang tidor, eh. Orang mabok, ini. Orang mabok ini, Pak. Orang mabok apa? Tidak ada orang mabok. Orang mabok ya. Ini. Ini orang Tidak ada. Tidak ada orang mabuk ini. Ini makanya subsidi BBM cuma satu hari, dua hari, so tidak ada yang puluhan ton. Ini dorang timba ini. Ini. Ini orang pemabuk ini kerjanya. Orang sinting. Apa orang sinting apa? Ini. Ini, Pak, ini faktanya ini. Subuh-subuh dorang timba, ini dapat tangkap. Baru dorang jual di luar harga. Di luar harga. Apa? Hah? Ini dorang. Dorang tukang cari. Nah, cuma dorang bilang binatang orang. Nah, ini. Ini depe biang kaladi ini, ini samaru. Samaru ini. Ada jenggotnya kambing apa? Apa? Kamu mau bang apa? Bang apa? Bang apa? Yang ngana jual-jual ini, yang ngana pi cari-cari akang harga.